sian dosa pe sai romahita tu surgoi lau sonang madisi. Matang yang baik. Hari Tuhan debata Jehovah ama nami mari di Yesus Kristus Tuhan nami debata para silohan na siguro parbugo na sukatulosan sitok panasanarong jara na maniarong nasa narong mau yapirohan nami tujulo mari Tuhan siyan mulai bicar matariari na sugutan sa hatu na sudut di botarion di gongga masih miniroham dohami boy mamakke partikia sadarion mengulak kasiulaon di jabu di balian di sudiak kaulaon na mardagan nangak kapardalanan na jonok manang dado sa sudiak kaulaon ni poro di hapor siya rohanami Odo na boy patupahoniya sa gabelas ni Roha parbuy na dihami. Ibagasan ni Rohami makirim na Tuhana sa pasu-pasu mangulo nami marhite na upakke hami tiki sa darion. Lambarulupulok maraslas ni Roha ay manadaling ganibasar may dibagasan din ganibasar ni Rohami mangulo. Nang dibagasan botarion dinahupakke hami do pepartikianon lau manaringoti siyan hatam. Uhuk mangede honede pujiat tujolom doh pasahato na katangiak pangiluat. Koro dewatana sumarihong guru nami. Makite to di porbadia. Tuhan sayukak marohanami mangatu silomoni roham jalan mempergugui hok kami lau mangulahoni. Asatung lomoni roham hanguluan nami. Tahu mahami memelehong guru nami gawi puji-pujiat di jolom. Ibagas ni naposom Patita, dokter langsung siturus samin waing napatupa pertangyanganon nani programkon ni Kuriam resort khusus Immanuel pasu-pasu mabagason inganan niya manami do studi pangisina seorang nasida mangingani ariat dohok borngit gabi bagas pertangyangan banon nasida bagason ay horo nakunasa pasu-pasu marot Kuriam napatupa akka persawara di tonga-tonga ni Kuriami rak dokotak karuas ni Kuriam salam hafal pangatusion latibun ak pangabahan ni pangatusioning majalo dengan dibasam makite hapor seaw pakirimon dokot haholongan ido dikirim rohanami nang dibagas at tikyon say sawar mahorison marhite to di porbadia ajar pematuhami lomom mauliate marohanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami pinuji pinasangat maguar amin. Jamita di kita bornginon matar surat di surat ni Apostol Paulus kuliah nari Kolose di buku sada mulu di buku alamat 270 sada di badan naik baru dung Filipi Kolose bidu sada ayat sada sahatu ayat 14 naro do Nadabot Ben Kolosei Isope boy, isahat boy. Iya. Jadi Kolose sada ayat sada sahatu ayat 14. Saja kami bergati soring jala songon nasomar maria saklo patanon rahmahita maja kujahama ayat sada au surat ni si Paulus apostol ni Kristus Yesus sialomoni rohani debata dohot Timoteus dongani
Manapotol akan dia na Kolose, akadoman na Hosea, na ibagasan Kristus, asiniroan manihamu, dokan siya dibata amakai. Madok mauliate dohami lau tu mangyakok kamu tok tu debata aman itu hafta Yesus Kristus. Ay kulihan yoganitanya kosyamuna di Kristus Yesus, na kolong yohanuna biasa sebelumnya. Ala di sihiri moni naung ibarade di hamu di banua gijangi. Nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hasit tongani ima berita nauli. Ima nasahat nampuhamu, nakuliat kotidion, namarparbue doi jalan ganda, suang-suang nadihamu, olati lumi bege jalan ganda-hamu, asiniroan di bata, ibagasan hasitongan. Songonido di guru hok kamu sia-sia papras donas daulauni. Nahina holongan ay di parhaladumi Kristus na haposat di bana umokok kamu. Lau segala pada jodor Tuhani, tolong dirohamna di bagasan tondi. Di baini duku begi hami dang masohok nak kami tu mangyakok kamu. Jalan bangido asa digohi di hamu patas niroha madadalo monirohana. Marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhok partot dio. Asa maparangin na pamani Tuhani hamu, gaya rumah situ, jalan perluan nasa laut naikan. Laos gada di hamu panadaw di debata. Gabi margugo situ tu hamu hobar tu gugo ni hasangapon nai. Makorhon nasa habenge to dohot labas niroha mardongan las niroha. Madok mulia mahamu biamai, naon perluan hamu, manalo kawan na di bagasan hiduri, siang yang kalabayay. Ay nung nga diroro hita siyang gonggoman kabulumoni. Jadi paucat hita tu baga sa karajaon ni anak kaholongan ni rohana. Ibagasan jana doa dong kita haloni, ima hasran yang kadosa. Ido sahakna kuria na hinaolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Kuria Kolose sada sian piga dakaru sude kuria na pinajongjong ni Apostol Paulus dimulanai na berjumlah mungkin 13-14 kuria dia kaluat na meragam. Kuria Kolose sada sian kuria natung di halomohon Apostol Paulus. Boido dapok rohatai ay mulai tajaka surat na Kuria Koloseon dakaru godang opak biduron jala sudido akka hata apo hata soso hata dorongan semangat doho pemujion di haporseaon di suraton Apostol Paulus tu Kuriai. Natung masay takas opat kuria na ditaringo di Apostol Paulus natoktong dang masoho tibana tumanyakot tujulo ni debata. Termasuk Makrose, Efesus, Filipi, dohot Tesalonik. Dang na berbahir manang berbeda di rohani Apostol Paulus huriai alai mamerek kondisina do. Molo huria Korintus terbarita di huria berbeda-beda. Asa muruk ko ibana lau manongos surati. Molo huria Galatia terbarita doi kuria namar debat namar soal nak soriat tusi na soriat tusi pe barani do bersoal jawab, 'Mas Saidilin dan Bobi Matari Maktupan.
asa tu sipe muru ku apostol Paulus mapai surat molo huria Rom ala di pusat pemerintahan mah huriaon di sido bagas ni padapot manang hatorangat di bayan apostol Paulus ala godangak kana malo di huta Rom nakpe di ruhuriai dak sudiak kana malo ay molo di surat apostol Paulus sada surat tuhuria diagam rohana do dakkolak kuriai majahaya lai do na di luaran. Jadi mulai surat ibana surat tuhuria Rom hanya untuk kebutuhan jemaat basa toki mitok boy huriai bainon yakana di luaran. Jadi kodohok do naso porsiatu Yesus na di luaran mabege surat ni apostol Paulus jalai kodohok mangatus tidak sasongoni bagas ni surat na tuhuria Rom songoni maka surat nasing tergantung tu kondisi ni jemaati layang go surat Kolose ini dorongan semangat molo didok nakin ayat dulu doh ayat opat madok mauliate do hami lau tu makyakok kamu tok tu de bapa amani tu hatta Yesus Kristus ay hubege hami do berita ni hapor muna di Kristus Yesus nak kolong ni rohamuna mida saluhuk na bedia imaintina jadi terbuir tabayakon sada komunitas Kristen dari Huria Kolose otak taboto 30 kakak alayala ni hapor siami song naidok nganakin ala ni sihiri moni nong di padade di hamu di banua gijangi naung binege munahian nauk ku barita hokka merhiti barita nauli ido mabaik kamu gabe di peo pamu hapor siaoni dohot holong nirohan asia Yesus Kristus sama hamu dihuriai dohot do tuak kahuria asing naro madapot tok kamu manang napajupang dohot tamu dohot do tahea kapangulani huria na marula loni Roma baritaho barita nauli tu hamu sudedoi dihargai kamu, dihaholongi kamu. Jadi molo prinsip mi pendidikan modern no aing ate tung laos BHP salah tidak dana ikon argado ibana di keberadaan dak kola salah nai si pai ngoti-ngoton alai keberadaan kemudian molo tungarope ibadah dana nangi jebu nangi persikolan sesuatu yang berguna sekecil apapun kita jangan malu mengatakan terima kasih unang bailah hitamado ba dua ni ma amang dua ni mainang mau lihat mada malonay ko inang malonay ko amang mabay niya te tung laos sedok pe buat tuhita di tikimanga kita tung laos cuci tangan pe buat di bana tuhita lao mangak kita mari kita ucapkan terima kasih kita hargai molo targai do molo somal do dihilalo ako nakaya nakotai targai bana siyang geleng aha penalinggat di bait sekecil apapun maka dia akan terbiasa membuat kebaikan-kebaikan yang lebih besar. Ido prinsip nate. Songon ido apostol Paulus. Dan boy perbedik konota sogo dia matutu ngain kuliah dari Kolosiona tadi parsauranna sama nasida. Ibad dikot tuh tahun. Ibad dikot tuh aka perpunguannya kapadita, perpunguannya kasitua parsermona dohok lana sini dia mana yang boy perbedik konota nate. Aray patuk doi
patut doargannya apostol Paulus pola hirana bersumpah hibana manuras suratot tuhuria Kolose au surat ni si Paulus apostol ni Kristus Yesus siallomo ni rohani debata ha apostolokon sia Yesus doi ala ni lomo ni rohani debata imana manura suratot tuhamu. Jadi meloboi kita lanjutkan bahwa tulisan ini adalah tulisan Allah sendiri yang ditulis oleh Paulus dan disampaikan kepada jemaat. Ini mah kirana bersumpah di banate. Jala tulisani madok mauliate tuhuriana di Kolose. Huhuk madok naso masohot tumangiakon nasida di alani haporseaon nasida. Doh panghargaan na dia kana porsea doh kana badia molo huria Kolose na julon termasuk mah sude huria na pinajongjong ya apostol Paulus di luar misi Pilibegu. Sedangkan kita di Indonesia dak luar misi Pilibegu beda orang ngamar agama sude arean go di luar misi Pilibegu na di goari na jodo Budang go peisi nama sobat ugana-gana. Budang go pe bangso nama baik razana duga be Tuhan. Manusia diangkat jadi Tuhan. Sedangkan manusia dohok di kemanusiaan nang adi siksa dianiaya dengan nazolma. Apalagi manusia diangkat jadi Tuhan betul. Alai molo Tuhan duga be manusia itu sudah pasti. Tuhan merendahkan diri, menyamakan dirinya dengan manusia. Kalau manusia jadi Tuhan itu tidak mungkin. Tetapi kalau Tuhan jadi manusia, karena tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, itu sangat mungkin. Arai gudang gope akka bangso ujui mabain jolma gabe Tuhan. Gabe paret tani jolma do igi jangi suri hak ngi jolma. Ini akabang sunai juru. Sedangkan dihita arok songnete. Nah di situasi songonima arong huria Kolose. Asam baru ditaringoti amang ibu senakin naik pajong-jong gereja di sipak silakoras. Yang 98% luati luat nisidom. Bata tangiakom may asa boy jongjong di sisi langit. Mulutuk suboy pe secara langsung kita maguan nasida tutor ni silangi. Manang napiga pe yan norwas ni huriyay na boy marpumu isi pajongjok silangi. Kolam mamerek silangi piak kapamurs dohok nasing. Boy dohok tuktuhon ni Tuhani rohana. Asa boy majalo silangi. Noaing sedang tren di Indonesia. Jala tren nama saon dangak karayak biasa songok kitaon na dijui Tuhan Yesus asa gabe persea wibar. Alai ikon na berpengaruh do. Ikon na punya nama ala tenar, punya nama ala kaya, punya nama ala pelayanan, gabe ustad dol nasik punya nama ala kepemimpin do nang langsung ijo. Asa para ditakut dan menyatakan diri menerima Yesus songo si Sofiatul, maka dia lebih gencar dari Paulus. Dia lebih gencar dari pendeta Injil. Dia lebih gencar dari pendeta memberitakan Yesus. Tuh akan asopor saya dope. Sampai berdebat dia pakai jilbab. Dan gabi dilepasi bana jilbab, dan gabi dilepasi bana maskerna, dan gabi dilepasi bana kerudungnya, dia tetap keberadaan penampilan nibana sama seperti sebelum dia menerima Yesus. Dan dari situlah dia memberitakan Yesus itu siapa sebenarnya. Adang kopi berita na baru kate Palembang. Saya ada wilayah Nakumuh di pinggiran nih Pelaisu. Jadi
amat tahun bertiga-tiga sih. Berdipi may mana borng ini. Di pibana mah ada hamparan yang hijau. Alay gudang biru-biru di hamparan hijau. Jalasada parmahan. Di patari dah parmahanon may bana jonok. Dua matau binibinay. Ujung ngatakas maduh di utok-utok ngabuh ini parmahanon. Dukehi bana. Siyan na mudumi, saya terbayang may bana. Buh ini parmahanon. Dan ada pikiran nakalapatan ini pina. Alay buhi saya terbayang di si Marolong. Lamay bana manaruhon bunia ganau tulang katak tulang kanan na. Mula mesyani butuh ibana toilet. Tapi sepanjang jalan dangadok toilet. Buama akal rumah gumu. Dangadok persita bunian. Ujung adong masih ada jabu agak lumayan. Itu tuh imana mah. Ayarong gotahe toilet ijabumu nama angin nah. Bah, adong kok silakan mari masuk. Terus atau pibana laut tu belakang tu toilet. Selesai siani merdalam may ibana songonon tarberek sama ipituan gabari Yesus na maniop tongkat na marmahani. Loh, Pak, ini ternyata tuh amatay. Ini siapa? Oh, ini Tuhan kami, Yesus Kristus. Wah, itunya rupanya. Terus pergi dia. Memang gue Sumatera Selatan di Palembang asal hidup mah Yesus atong ngasih hasugu honot to ya. Ada saya berpikir may bana. Kalau itu Yesus Kristus, ngapain dia datang sama aku? Markuay bana ro tunipik. Alay nang boy, daktar halupa honi Bandung. Ujung nga saya bergumul ibana. Ujung nga satu saat diputus sa ibana mak saya akan cari. Lama ibana mo siya itu jagui, makatai baharo tadi ng Yesus. Ujung nga duksya ni lama ibana tupad kita, naktardaw siya putana, juga kisam may ibana, dungi yaka may ibana gabi evangelis. Nuaing dua magareja naong ipajong-jong ibana di pinggiran di Palembang. Macam dalam ni Tuhan Yesus membuat jolma nuaing Tuhan dua ini. Itulah kondisi nuaing. Jadi yang guna dulu di Koloseon, mula Koloseon atau Galatia, Efesus, Tesalonika di luar ni Turki nuaing mau. Sudah meluat Galatia. Ay luat Galatia on sada wilayah beri songo si malungun dak sada kota di Turki nuaing mai. Dia ladung lamrarat halajaon ni silum. Ndohop nang nak soido pe nak pangiburuan buru pemburuan ni halak Yahudi. Nakwa kahalak Kristen di luar silibas song nabinan ni Apostol Paulus na tuta Damaskus. Gudang makahuriai na tuto. Alai yang go na ditegor secara langsung di pangukakoni Efesus mak. Sia sudi narong dia di Bibel tau. Uria na tinongos ni Apostol Paulus surat na horat tu Efesus mak. Aha Efesus bahasa holan Efesus. Ang gunajurat tong Efesus dungi pajong-jong Apostol Paulus ito revive do si Timoteus di siga be pimpinan jemaat. Iba na mabangulu horotung masaydinggan. Mardala do na sa ililid. Lobi song kaporsyaw ni Kolose, kaporsyaw ni Efesus. Tibodo kaporsyaw na pangabahan ni kaporsyaw ni pe masay bidang. Alay lam leling dungro hamawolo ni gabe lam merle. Iro na ni tegor ni Jesus na di pangukako ni. Nga gabe suam-suam kuku. Nga ngali laso-laso. Jadi ala ngali doho las dang las bau tahonok kuna maho. Alay mo sumbaruba doho romau manunggalikon parpalituan ni. Alani muba maroham. Nero Efesus atau nanti
ima dipilit untuk ditegor. Ala yang go Kolose, dong go Filipi. Song nasohyado ko nategor. Bahado horwa Koloseon, bahado horwa Filipi. Mereka tahan menderita. Masay benget, jalidok go inakit. Jala koptong maka bengetot. Kilo apostol Paulus gue. Ala ni benget ni rohana sida, tung laos BHP, belgani hamaoloni, tak sumurut na sida yang go siyak kaporsiao. Alai tumagon na sida sumurut siyak kutana, lao mangyahi hutana asing. Idia mana na sida na boy, lao mangulahok kaporsiao na. Lima Kolose. Jadi amuak karongan, masay bagas do, sosok-sosok ni apostol Paulus, dulu ya Koloseon, lao sima do kita noai. Yang go hamaoloni saliling arok pertibion jala saliling arong hak Kristenomon hamaolok pasti do semakin besar. Tainunga dihatahod de Batahiani ikut baru kilo do jabar yaka na porsia di Tuhan Yesus. Ala de pergumulan do haduaon. Bukan jalan pintas, bukan jalan yang gampang. Ba malas so manak kana porsia so kita, baik kondisi gitu pe. Tak cukup so nabi nerengnya apostol Paulus, ala nasida saling menghargai, ala nasida sama-sama berdoa, sama-sama menyatakan percaya kepada Tuhan, jala saling menghargai satu dengan yang lain. Gak cukup sampai di situ. Ikut disige do. Ibu to hamudo bersige teh mulo manampi boras kan. Disige asalak pinggirona tong. Mulo adok pedi, mulo adong pasir do dan nasing na di ujungon semakin bersih semakin murni mana bui langsung lopaon. Anggona na semakin dok pakibaon baik kojolo tampir do pe museido na manigi. Ya harus murni. Dan boy sehari menampi. Songon nama bain galas na bagaki do ite mulaw kita Tanjung Morawat. Kalong nama bain nakapok na belgay di si. Arong gopok na belga, arong pok na mekmet. Arong go hola pas bunga di kijang meja. Alayang go proses ni hampir sama loh, tergantung secantik apa dia. Dia mula sama mabain pok nebel gay tong bahwa siap tano liat dui dibentuk dan itu dung dibentuk dipamasuk tu tuangan nai diordong sampai malalai si sampai boy terbentuk dung diordong iobus muse dung diobus dibakar muse dung dibakar digosok muse dung digosok disapu muse asa kuat siap bagai sa dosian luar ima kalau mabay pok dopi lamolo mabayin galas na cantiki na tabayin di lamaritai lebih rumit dopi siya na memurnikan emas anggo memurnikan emas dung disaring dibentuk kemudian dibakar asas dia karena rotak narong kepibanah keluar jadi kok dibakar lo alain gue mapain galas beda tapi dung diputar diordong diobus do air udara panas diobus muse asa boy ba na kembang kemudian dililin muse kemudian dibakar lagi dung dibakar di air keras do pe muse dung di air keras ibai macet na sian na panas asa lengket tergantung tulo mo ni nama baino songo dia macet na sabaino na baga kate akhirnya cantik siap tanu liat na rotak we siap tanu liat na rotak we alai kok diproses jala tamai mai digijeng ate anggota nu liat duit tabolok kod de disahkan alai dung diproses tahun 3 be galas na cantik tabai mai disitelengi olah tutu songon ya di surat
Kurus langsung situs, ini kesalahan kita. Kobaran ningulut tadui. Ay baga matutu kala sidi siala dak kita pakai ujung rabang-rabang may bagesa. Mere bumay tuk talak pe jarang buat to may lalas distel. Nah, mula baga niyan laktabay magabi tempat ni testa ni anate. Kalau may merengi pe terlasro hatta menghidup siani pe lasro hatta ala biasa tapakke muse biasa muse dicuci balam bias lam sehat atokan tapi ala ni bajang boisi bahwa si pabereng-berengon may unang masongon ini akka kristenori unang mahola si pabereng-berengon ni ana lay bermakna mak bui maniana dong gunana tuakkana asing ay moro lang gudang gunaka tuakkana asing kita pe semakin diperbaharui semakin dibersihkan jelas bima begak kate itulah Kristen kosongonima ni anak teh songonima kuliah di Kolose jadi itu dikirim Apostol Petrus Morota jaha sia mulaya ya sia sangat tua ayat 10 sadao luar biasa panggilan ni harapan ni Apostol Paulus di sini bahini hidup kubege kami dang masohok nak kami tumangyakok kamu jalan hidup asa digoho hidi hamu patas ni roha manadalomoni rohana marhite-hite nasa habis tarad dohot habis uhok karton asa marparange nakama dituhani gabi halomo asitutu jalamak perbuehon nasa ulaon naringgan dungi gadda di hamu panadaw di debata margogo situtu hamu kobar tugogo ni hasang akon nai makorhon nasa habengeton niroha 5 ngulu ni akana bosya ima nguluta di hak Kristenono nak peso jujur kata demi katai talafalkon tahatakon alai makna ni sudei nunga dilihat debatatu hitam marhite tod di purbadia asa kita layak menjadi anak-anak Tuhan. Tentu yang menjadi anak-anak Tuhan adalah yang sama seperti Tuhan. Ini dia saja anak Tuhan. Yang berbeda dosia Tuhan itu bukan anak. Yang sama dengan Tuhan. Yang sama hakikatnya, yang sama kekudusannya, yang sama pengalamannya, yang sama perbuatannya dengan Tuhan. Itulah anak-anak Tuhan. Itu saya dok biasa dulu. Madok mau lihat mahamu diamai. Aibana do patauhok kamu majalo tohak na dibagasak katiruni setianon yakkan nabadia. Jadi siya nasini rohana do siya tindakan na sa diri do majuhita dung dijuhita manang marhite na duat-duat tapi na julo manang marhite isepe kita ibuat tuhuriyay asa dimandikan kita isi dibaptiskan kita isi alai marhite pad didioni ta aporseai do tumudar ni Yesus ido kita dididihon jalai mamuri ngolutaon tak kolam mamuri mudarta alai mamuri do ngoluta asa sude pangalahota sude panggulmi ni dagikta sama seperti dia ido kita ido Kristen. Jadi nung dipataw kita tu siyang ko jolma dak kadua say. Dak terbay jolma mangalului na songoni. Moloy boto halak go adok surgo. Songonom madalat tusin na sude omong doang go yomdo. Omong doang go. Dia do naso omong doang. Dangadong nasahat tusi, dangadong nasahat tu amay iya so marhite siya naw kolanido. Jadi pemerhiti siya Yesus iyo. Jala Yesus gabe parhitiat tai ima nama baik tu hita mudar na dididihot tu hita. Jala ima patauhok kita sa bui masuk tu si. Ima siya molete honot tak so indok ni Apostol Paulus mandok moliate kita. Nunga di roro hita. Siang gonggoman ni hahulu muni dari pausat la diuro na luar biasa i. Yurun yang kena bagian. Jadi di bagasan ibana warong dihita hal bau. Ima di perbaga-baga tu kita.
Jalan nunga di hatahon apostol Paulus itu huria Kolose, nah hinalo mohon ni rohana, na ni hasianan ni rohanai, ipasahak may nuaik tu kita. Asa tatusi, ngatatusi nuaik. Alai di zaman namon renokan, gudang bakkanan yaktusan, kemudian lupa begitu saja. Nah juru tikis di hami, isude kalas de bain, rajin pangkal pandai. Ini teh. Hemat pangkal kaya. Binoto do mulu rajini ba marsiadar gabe malo. Alega bi rajin di ba marmeap sian na marsiadar teh. Nakpe sa ini ide si nakpe jala sa diajar hod rajin pangkal pandai. Bagabi hiraholan tulisan may hemat pangkal kaya. Apalagi jamat personarion. Bahama dohoron definisi ni hemat o nate. Buado par hemat na. Ay na jolo bitiki ciptahon padohan hemat pangkal kaya. Na boy na pehala mangan. Hola ni dahad doh garam mi bain. Boy laku sehat. Bemula dong manuk nga dong bebek na. Ibuat tolong lagi rebus sedakai goreng ya sorong minyak goreng na dulu. Akhirnya saya dapat si Megawati ya teh bahasa pola bingung murah minyak goreng. Na dulu dah ngarok kiamang goreng rebus do sehat do ini kan. Maksud ini do dah na dulu sehat do. No aing mulu dah ngadong garam batu kecap peta baik dengan nidah hata ada ketemu yang kosarung do telur goreng atau. Nah, kemudian mulai dok hemat pangkal kaya, bahada bayi nomeng hemat. Dia do si hemat to, ay memak tikisohin memak pe memak sosedia dan itu. Alai mulu na sosedia pe ni hemat, wah itu luar biasa. Itu sana julat tong boy hami sekolah minggu, mulu mangalopa hoy na, kalas 5 kalas 1 mi betong, nang bawa nang buru-buru, mangalopa ho. Mulu tingilok paho pe tulu takar manang opak takar. Jopu masa jopu sian na ilok pami. Bae ma papungu may. 30 hari ho 300 hari ho sa taon mangalopa. Sadia gorang ma jopu mi papungomu di akhir tahun. Boy do manuhor sipatu, boy do manuhor baju minna. Nah itulah hemat pangkal kaya salah satu na julu ate. Dalam dangadok tabungan sorok kepeng na julu tong dangadok tabungan. Nah, odo pepungo, borasi lo. Pemulung ngasa tahu tu lau marari pesta mah marari Natal. Murah dong go pindah pungu dinggat dang yalang beguru ni. Bejual hojo mah tu hojo baju boy do tokat. Hanya jasa sajuk tu. Itu saya dok sanggolom boras. Nah, najuk do akan atar surati akan naung nasai tapat dohi. Sholat tinggal tak surat, sholat tinggal lipat dohan. Matang mampu mengubah rohata. Aleng bosonari. Ido janjinya apostol Paulus. Alasiat debatado itajalo. Debatado tajalo. Sosoi. Imam pergugubi hoki. Tay pergugui mahamu. Disudia ka nama asa dihamu. Dilean nasa habengeton. Nungka diroro hita. Sian nahulum. Di paucat. Hatiuron na luar biasa asa tahu kita gabi kanak kon ni debata parsidohot dia tadi haruau nak pinatu panai monang meredop pun subiak kana mas boy hita marede nak pe haci roha boy hita martangiang nak peso pipi mata boy hita maju guari Tuhan nak pe hola di bagasar roha mulutung masa pe kondisi yang jauh lebih berat lagi. Rohat taido nama katai, rohat taido nama tangiang, rohat taido nama rede. Jala lebih besar lo kuasa ni. Sianah ka nahina tahon ate. Ay mananga kata do itangiakta. Nang di bagasar rohat taido nama tangiang. Tod di purbadia do mak kata honi di julu di pasu-pasu Tuhan mahita. Di pargugoi di suat tempat tu kita. Nasa kuda. Napi nasahat ni debata. Matiti apostol Paulus terlubobi di bagasar bonginon. Sudi mahita na makabengeton
na marpakirimon na mangulo makaposyaw jala na matang yang may tak marula-ula do kami madok mauliate tujulo mali Tuhan nung alipakulingi ho kami marhite na Apostol Paulus asa gabi ak kanaw tinubus mo kami gabi ak kanakom mo na mangulahon lo mo ni roham na marsinodak somo sinodang mo tao marondang yak kahabulong menadong di nahumaliak kami Tuhan saya pergugui kami pakai mahami di bagas atau dimi boy gabi ula-ula di tanganmu ula-ula na badia ula-ula na marpakirimod dohok na marhaporseaon ula-ula na marhaholongon mabuah sinodang tuak kana asing asalam tabbaro peyak kajol masinodangan ni asini roham nadohok madua binain ni mudar ni Yesus Kristus ido ngulu nami Tuhan saya pergugui mahami lau makta ngulu ni bisodo kami akaruas ni huriam martangiang mangidohoni saya tabay haporsyaon nami tabay dohot habisuhon nami asa marhapis tarak kami mangatusi lo moni roham dingulu nami si ganupari mangasahon lo moni rohami mahami macari akan narikot dingulu nami olam marhite honido lam gadda do akaparbuwe na uli pasu-pasu honomu dingulu nami mau lihat tema Tuhan bisok do kami nuai ngakaruas ni huriam Yosudima ruas ni huriam nalila pangabola bawa sa daon molutung nasorope di son dohok naro di son nuai ajari kami mangido dengan nibasam saidongani dinggomi kami ganuk tiki suat tomari kami hahipason ni pamatang dohok pirni toddi nami marhagugo pamatang nami mangalo nasa sahit asalokang makasahi sa pamatang nami margugo mapamatangi lau mangulak kasiulaon na magbual lo moniroham pasu-pasu ma nanga manami na posom di bagason padita Dr. Langsuk Sitorus lam marhahipason lam hibas dope mangula na gudang gope siulaon na diak kapartikianon lam marhabisuhon manangyakon at kayanakon pahupu na niliamitu ibana pasu-pasu at kayanakon na pahupu na di dalam negeri do di luar negeri asa sudi may Tuhan gabi jolma na hasea di julom nang di juloni jolma gabi akka na martua boy gabi panondang tuak ka na humaliak tabay habisuhod din ako sa mon lao mengarahkan at kapoparan nai tu sinodang naung bicar na binaimi maulihat tema Tuhan nangakayan akon nami pe na met na magudang bahkan naung marhasohotap pe pasu-pasu mana sida salu na tuhato pamagabecol manaseri julum nang di juloni jolma dia kana marsikola selap tabay hapistaran doot haringgason say pasaut makasita-sita nabi gabi magbuan hasangapod diho di julan nyari doot na mangargaya kana torasna dia kana marhasohotan pasu-pasu mo itu halap tabba rejeki nabi sa boy di balajoya ka rumah tanggana boy diajari ak kayana konna gabi ak kasi partangiang dohat ak kana marhaporsyaw doho osdoro hanami sudiak kayana konna nami kung kumamude di bagasan asiro amora tungaro ngak kana urak sehat noay ora paddaon na sumurung di botohoro manang di dia di botohoro kasi musimu ni daging nabi Tuhan saya daoni na sida songonima dengan nami amaitan na didok hurak kipas nuai amaitan manurung Tuhan sepak kulingi amanami jama pamatang nasa borok persahitoni sepamatang nan mulak tuhan pason na mulak kasulah sudah pahari budang kope akan naik si pangidon nami tujulog alay makiti huriami Tuhan saya marpos ni roha rohami na saya tangi hono murak kapangiduan nami na hurok kami mang naso hurok kami pe ay do dihapor say roha nami marhite to di porbadia rohami diajari olam marhite honi rohami ui manjuwa manami di balu agitja
Inuji pinasangak maguarmu, mariti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita siang nomor 510 siang ayat sada tabatulu las bisoma tapasahan kiliata. Terbegi depan Juni Kristus. Last aja. Terbegi depan Juni Kristus. Terus kita obatagi. Isena sumrea monosa. Ise mangkoko jongani. Itasbi nai marare. Ali Tuhan debata Jehovah amanami di benua gijang. Horo haroroan ni pasu-pasu doh silehol-lehor dodiak keringgan basa na mauliutus. Mauliate mau sebahok kami tuho ala di pasu-pasu hudu-hudu nami. Upasahat kami matuho diri nami. Nangat kana hujaro kami siap ko. Jalabay may gabi hasangapod di guarmo. Pasu-pasu manang pelean na hupapunguhami di son. Pakke mai Tuhan gabe mangula-ulaw mo di portibyon ng ditonga ni Huriay. Asalaw patibul harajaw mo ditonga-tonga ni Huriam nang di portibyon. Sa buhay rohanami marhite-hite todim na bariyay. Asalam patar huide jala huboto kami. Gudang ni sileol-leom midi kami. Saya jari kami sa girgi madok mauliate tuho hurut pasahatok pelian nami. Dalan lau pasangap poko marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapitan mangido di tangia ngalia manami dari benua gijang. Alia manami dari benua gijang. Saya benar badia maguarmu. Saya roh maharegomu. Saya saut melomoni rohan di benua tomasong dari benua gijang. Leon matuhan sedari dalam siapa. Saya sabar sanani sopan sanani. Dosa yang nomor dosa Tuhan. Unat kami tujuh tu bangunan. Adua mahami sapanan. Ay puro na kunaharajaw, dulu sagubun, dulu sagatos sa liling na. Amen. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Do tolong ni rohani de bata ama. Do persauran ito di porbadia mamadongani hita sa darion naksugut nang rori sa liling ni liling na. Amen. Amen. Amen.